Соьлжа-ГӀалахь ханна петарш лоьцучаьрца къийсам латторхьама шаьш йолийна программа йовзийтина пачхьалкхан Грозный телеканало. Хьовсархошка доьху телехьожийло де-буьйса даккха шайн луларчу хӀусамчу баьхкинчара къепе йохош меттиг хилахь шайга хаам бар. Инстаграмехь зорбане баьккхинчу хаам тӀехь телеканало тидаме оьцуш бу бахархоша де-буьйса даккха петарш чу буьтуш. Цул совнах регионерчу хьостано тӀедожийна йоццачу ханна хӀусамаш нахе лучарех шайга информаци кхачае аьлла. Делахь а, еххачу ханна хӀусамаш нахе лу бахархой пачхьалкхан телехьожийло буьйцуш бац. Дукха хан йоццуш йоьдучу кхеташонехь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана тӀедиллира махкахь денна, буьйсанна петарш ялар тергоне эца аьлла. Цул тӀаьхьа Кадыровн йишин кӀанта, Соьлжа-ГӀалин мэро Закриев ИбрахӀима дӀахьедира, де-буьйса даккхийта лу петарш дӀакъовлур ю аьлла. Нагахь санна шайн петаршка нах бита лууш делахь, хӀусамаш са яккха лелош юй хоуьйту кехаташ хӀиттаде аьлла тӀедожийна мэро бахархошна. Грозный телеканалан директор Дудаев Ахьмадан бахарехь, и сацам бан декхаре хилла уьш луларчу хӀусамашка оьхучу наха гӀад-амат дайина шайн бохуш дуккхаъчу бахархоша аьрзнаш динчул тӀаьхьа. Петарш ханна нахе лучу Нохчийчуьрчу яхархочо Кавказ.Реалиица хиллачу къамелехь аьлла, лела ца хуучу нахаца шен цкъа а гӀуллакх Ӏоттаделла дац аьлла. Петарш ханна лоьцучу наха чохь гӀовгӀанаш йо, лулахоша цара аьрзнаш до боху. Сан ца хилла цкъа а цу кепара проблемаш. Кхечу гӀаланашкара баьхкина нах чу битина ас, лулахоша царна латкъамаш а ца бина соьга хӀинццалц, аьлла зудчо. Кхечу меттигашкара баьхкинчаьрга хӀусам яла мегар ду аьлла официалехь хилла информаци бакъ ца йо. Массарех хьакхалуш ду декхар. Йоццачу ханна яла маггане а мегар дац, шаьш нах чу буьтуш далахь а, баттана я еххачу ханна бен ма бита боху цара. Кхечу регионера иза веанехь а, бен дац боху, дийцира шен цӀе хьулйинчу зудчо. Могуьйтуш дац хӀинца дуьйна де-буьйса даккха петарш чу нах бита. Дукха хан йоццуш дӀахьедина тхоьга, элира портале кхин а цхьана петарийн долахочо. Кавказан къаьмнийн ассамблейн куьйгалхочун Кутаев Русланан кхетарехь, шайн конкуренташ новкъара дӀабаха Ӏалашонца юкъадаьккхина хӀума ду де-буьйса даккха петарш ялар дехкар. Шена хаа а хууш, билггал хилла хӀума ду боху цо, меттигерчу полисхочо петарш ханна лучуьнга я дӀакъовла хӀара гӀуллакх, я шена 300 эзар сом охьадилла бахар, чӀагӀдо Кутаевс. Иза стенца доьзна ду хьуна аьлча, тахана Ӏедалехь болчу наха керла хьеша хӀусамаш ю дӀахӀиттийна, ткъа уьш еса лаьтташ ю. Цу чу нах оьхур боций юьхьанца дуьйна а хууш ма дара, дийцина Кавказ.Реалиига ассамблейн куьйгалхочо. Цхьана а агӀор тӀечӀагӀбина боцчу хаамца кеп-кепарчу министраллашна, хьукматашна тӀедиллина хилла хӀоккхул оццул отелашкара хӀусамаш лаца аьлла боху Кутаевс. Документ суна гина дац, Ӏедалехь болчу наха дуьйцуш хезна суна, аьлла тӀетуьйхира Кутаевс. ХӀокху тӀаьххьарчу 20 шарахь Путинан Ӏедал халкъана мотт беттар коча долла гӀиртинехь а, церан гӀуллакх ца хилла. Массара а цаьрга мотт бетташ хир дац. Нагахь санна лулахошца конфликт эккхахь а, цара шаьш дов къастор ду, аьлла хьажам бу нохчийн цхьана юкъараллахочун. Вуьшта Нохчийчуьра бахархой кхоьру шаьш гучудовларна, боху политикан тутмакх лаьттинчо. Миччахь а волчу стага цкъа йоза дича, иза каравой, шаьш цунна таӀзар деш хилар бахархошна дӀахаийтина Ӏедалхоша, цундела цунах ийзало нах, элира цо. Мотт беттарш церан шайн нах бу, могӀарерчу бахархоша дийр доцур ду иза бохуш, чӀагӀдо Кутаевс. Со набахтехь Ӏийна ву, цундела суна дика хаьа ницкъаллин структурашна болх беш цхьа нах буйла. Бехк-зулам гӀуллакхаш ду царна дуьхьал диллина, амма чу ца бухку уьш. Республика мел ю информаци гулъеш буьйлабелла уьш цундела. Ас чӀагӀо йо-кх Нохчийчохь мотт беттар даьржина хӀума дац аьлла, боху Кутаев Руслана.